Inggih. Lantur sané mangkin uningayang titiang makadi yadnya wali pepajegan sané prasida katur mamargi antar labda karya. Tuara ada ané bani. Ngawit punika raris para panjak-panjak Madurané nénten wénten raris sané mangkin sané ngawicara. Sami bakti ring Sang Prabu. Maka sami para panjak-panjak Madurané dahating subakti majeng ring Ida Anaké Agung. Dusta maling sami kandhap. Watekin para pandusta sané wénten duké sané riin, nénten wénten malih sané mangkin ngawi-awi irika ngawi biuta, sami sampun kasor. Mawit saking kawisésan. Ida Sang Wiguna. Nika wantah yukti-yukti wit sangkaning kapradnyanan Ida Sang Brahmana Keling. Ngamargiang upacara. Ida pinaka pangénter yadnya muputang makadi puja wali irika ring jagat Madura. Jagat Madura. Mangda trepti. Ngawit punika taler mabukti ring sajeroning baos Ida Sang Brahmana Keling. Jagat Madurané mawasana dahating trepti pisan. Nah. Ida Sang Nata mangandika. sida ngruntuhang pawecana. Nunas lugra. Ring Sang Mahayati. Sané kaping riin Ida Sang Prabu nunas pangampura majeng ring Ida sané rumarga suci. Ya. Wirayadnya sampun katur. Napi awinan sakadi asapunika, riantukan sangkaning pangénter Idané, prasida raris yadnyané mamargi katur antuk labda karya antar pisan. Nah. Mangda ayu ring Madura. Raris ané mangkin kawéntenan jagat Madurané prasida ngamangguhang karahayuan lan karahajengan. Nah. Sida galang manah titiang suécan Ratu. Inggih pidaging nawegang titiang Ratu. Wantah titiang ngaturang suksmaning manah, riantukan manah titiang sakadi mangkin sampun sida galang antuk pasuécan Ratu iriki ring jagat Madura. Ratu Lintang Mautama. Ngawit mangkin titiang manubagia, manah titiang riantukan Ratu, wiakti Ratu dakating luih mautama. Gelar Ratu Wasaka Nami. Sané mangkin titiang mapaica gelar ring anggané Ratu. Iratu wantah kapaica Wasaka makadi namin Iratu. Wasaka mateges wacika. Wasaka sané baosang titiang punika wantah tegesnyané punika boya yén nénten sios wacika. Wacika baos Brahmana. Luih utami. Wacika punika wantah sané mateges, baos sané mautama, Prasida raris iraga mabaos sané dahating luih tur macihna mabukti baos iraga. Sida sidi saluiring wus. Napi luir sané kabaosang iraga punika wantah sida sidi saluiring makadi daging baos iraga. Asing alih alud teka. Malih napi sané pacang kaulatiang karerehin élah punika sané kabanguhang. Sami mabukti saluir baos wiku. Mungguing daging baos iratu nénten wénten sané bobab, wantah patut pisan sami sampun macihna mabukti. Ya. Tan sida antuk mayah. Napi luir pinaka dados suécan iratu iriki ring jagat Maduriné? Nénten prasida antuk titiang naur mungguing daging-daging pasuécan iratu. Suécan ratu. Nglangkung. Makadi daging suécan iratuné punika makasami dahat nglangkungin pisan, nika té ngawinan titiang nénten prasida antuk titiang naur, naur sané mangkin.